Салом алейкум. Аъзоёни гурӯҳи Ангуру Вабоқ, имрӯз 17 май. Ман дирӯз як навор оиди пайванди ангурро партофтам. Боз саволҳо бисёр пайдо шуданд ва боз ман қарор кардам ки аз нав бо як маротибаи дигар пайванд карда нишон диҳам ки саволҳо камтар шавад. Якчанд савол шуд ки дар як навда чанд то ангур карда мумкин аст. баъд ман нишон надодагӣ будам ки чӣ хел навдаи пайвандро мебиёрем, аз куҷо чӣ хел мекунем. Ама имро ман имрӯз оҳиста оҳистатар гап задани ҳастам, фаҳмондани ҳастам ки ҳар як ҷавонмард фаҳмад. бинед, ва ман имрӯз боз як камтарак мефаҳмонам ки чӣ хел қоидавӣ гап мезананд, кадомаш навда аст, кадомаш кунда аст. Ба ман дина савол омад ки дар як навда чанд пайванд кардан мумкин аст. дӯстои ман, бародаро, навда гуфта ана меган, анами савза навда меган. Савза навда меган. Дар як навда якта мезанед. Лекин динанги савол навда гуфта вай бародари мо кундаро дар назар дошт ки дар як кунда чанд то мезанед. Кунда гуфта инро дар назар дорем ки аллакай 2 сола ё ки 2 сола 3 сола шуда аст. Барои ҳавай ҳангоми гап задан нисбати ба ангур донед ки ин кунда аст, аллакай навда ин аст. Дар навда якта мезанем, лекин дар кунда вобастагӣ дорад аз ғавсии кунда. Агар кундаи чӯйлоби шумо диаметри трубаи 100 бошад, дар болои вай худаш аллакай 200-300 та навда аст. Дар онҷа бемалол 20-30 та пайванд кардан мумкин аст, 20 намуд аҷоибот мешавад. Ва ҳозир ман ҳамин кундаи мо ки борик аст, 1 2 3 4 навда дорад. ҳамин 4 навдадо ман 4 та пайванд мекунам. боз чӣ саволҳо омад? Саволҳо боз ки то кая пайванд кардан мумкин аст. боз такрор мекунам ки то охири моҳи июна кунед. вай тарафаш дигар хел пайванд аст, бо ман ёд метиҳам моҳи июн. ҳамин ангура дигар хел пайванд аст, баъд ман ёд метиҳам андактар ин меъёр тамом шавад. боз хомтокро гуфтан ёд додан дар кор, ваям алоҳида ман навор мегирам. барои пайванд чӣ кор кардан дар кор? мо навдаи так пайвандро тайёр мекунем. аз танаи кунда мо дигар чашмакҳоро гирифта мепартоем, безебашро, ва ҳамин навдаро ба кунда наздиктар мо бояд гирем. ҷои қулай мекобем, худо монда, ҷои удобни. ҷои қулай манба ана ҳаминҷа ҳаст, ана ҳаминҷа ё инҷа ҳаст. инҷа калтатар аст, ман инҷа мегирам. ана ин ҷои қулай манба, ана ин ҷои қулай. ҳамин хел ман ҳамин 5 таро бурида барои пайванд кардан тайёр мекунам. мана инҷа манбаъд қулай инҷа аст. дар инаш қулай инҷа ҳаст. қулай якун удобни да. мана ин охиронаш инҷаашро мегирам ман. ана кундаро барои пайванд ман тайёр кардам. дигар ҳамашро канда партофтам. мана инашам канда мепартом ки оянда насаб задем. ана ин тайёр кардани так пайванд барои пайванд. барои пайванд кардан мо дарахти ангури даркориро мебиёрем. мана ҳозир ман ҳамин дарахти ангури даркорӣ хоҳед аз биқинаш бурида мебиёред. ҳамин хел буд дар тани дигар дарахт ман бурида овардам. нукашро барвақт буридагӣ будам. ақибашро ҳозир мебуред, мебиёред, баргояшро нес мекунед. ани хали чашмаке ки камтарак безе буромадааст, инам нес кунед. ани чашмаке ки буромадааст, инам нес кунед. барга нес мекунед. ман ина зада буромадагиша нес мекунед. инашам нес мекунем. бинед, аз чашм, аз буғум поён мо ба 5-6 сантиметр дар кор ё 4 сантиметр дар кор. ман ҳамҷа 4 сантиметр барои ман басӣ мекунад. чӣ кор мекунем? ман иро барвақтарак овардагӣ буридагӣ будам, қоқ шудагӣ буд, қоқ шудааст. ман ҳозир освежит мекунам.
همین رو تیز میکنیم. من انکل تیز میکنیم. من بینید چخیل تیز شد. استوستگی. هر دو طرفش چخیل هموار شد. از بالا 2 سانتی متر میمونیم. دو سانتی متر مونده میبریم. با قیچی برید خوبتر میشد. من افتاندم و درون آب دو تر میکنیم. آب دو تر میکنیم و من همین پهمیش رو نگاه میکنیم. من همینجاش پهمیش بوده است. با پهمیش میبریم این رو. چوک میکنیم. بعد پیوندمون رو در همین چوکی جو میکنیم. یک طرفی پوست برابر بیاید. یک طرفی پوست برابر اومد. من خودشم جقید. بعد دیره چهل عادی سلافان یافتنش رو تشکیل کردنش رو نشان دادم. امروز با سلافان‌های خودم با پلانک‌های خودم تیار میپیچونم. بعد میگیریم از قسم پایانی سر کرده پیچونیده بالا میرویم. натяжка дода کم کم. натяжка дода. натяжка дода بالا میریم. بالا میریم از جایی که بریدیم از اونجا میگذاریم. میگذاریم که این بالا پلوت نشود. محکم شود. نه هوا دروید و نه آب باران دروید و نه هیچی. باز پایان میریم. باز بالا میریم. натяжка дода. دیگر من با پایان میرم و با همین تمام. با همین تمام. بعد با مقصدی سست و ملایم نشدنی همین کلونکه پیچونده همون یک کمتر با سکوچ و پلاتین میکنیم. سکوچ مستحکم میکنیم. سکوچ برای مستحکم کنی بود. من در نوارهای ازبکستان دیدم و دیگر نوارهای شهرها دیدم. برای نمی نپرد گفته بالایش رو کمی با کلونکه میپیچونن. ما هم اگر پیچونیم خیلی اگون باکی نداره. نه که من بی پیچوندنی منم این میگیرد. این برای این امین پریدن بود. اینا هم نکنیدم هم هیچ گم نه. نه обязательно گفته روسو. کنید خیلی نقص نکنید هیچ گم نه. من همیشه بغوم رو ما کشوده موندیم. انا از همین بغوم کشوده شده میبرد میرود. از این پایان همه چشمکای ما کور میکنیم. از این پایان کور میکنیم. در تنه همین درخت دیگر سبز نمیمونیم. اگر سبز مونیم قوت را اون سبز به خود میگیرد و نورهای چیز پیوندهای ما چسبایشش فایزش کم میشود. خدا خواهد اگر چسبدم افزایشش سوس میشود. انا در این حالت افزایش نقض میشود. خدا خواهد همین سال توتیرما ممکن ها بالا برآمده 1.5 متر رسد و سال آینده 4-5 خوشه پره انگور تیاد با ما. مگمون هم همش رو گفتم. دیگری چی نمون چخیل پیوند رو گیریم چخیل توزه کنیم. باز تکرار میکنم اگر کنده اتون غوص باشد این رو شما بسیار میتونید کنید. بعد بسیار سوالا میبیاد وقت قلمچه کنی هست یا نیست. بچه ها یک خیلی آدم قلمچه کنی گفته بریدن انگور میگیرد. بعد من سوال میتونم قلمچه کنیش چی است؟ فهمیدم که بریدن انگور بوده است. بریدن انگور این بریدن انگور است. قلمچه کردن و بریده بعد قلمچه در زمین شنوندن است. یک خیلی آدم میگه که قلمچه شنوندن وقتش است. گفته میپرسم چند سوال میتونم
در نظر دارد نیهول رو خریده برده شنوندن، نیهول رو گرفته شنوندن. هر یک سخن، هر یک رفتار، هر یک کار معنای خودش رو دارد. نیهول رو شنوندن وقتش هست گفتن در کار، نه اینکه قلمچه. قلمچه رو شنوندن این هست موی فورال و مرد میبرد میشنوند برشه این قلمچه. ریشه دار این نیهول بچه دایاتون گیرید برشه این قلمچه، ریشه دار این علاقه نیهول شدگی. و بریدن انگور ابرسکا این بریدن انگور است، قلمچه کردن نه. من نمیدونم هر مقاله هر خیلی گپ میزنه و فکری من که ادبیاش همین خیلی است. من همین رو میدونم، بریدن انگور قلمچه کردن است و شنوندن انگور. شنوندن ریشه دار میشنونید انگور رو، قلمچه کردن ریشه‌اش رو میشنونید، بریدن این ابرسکا. با دقتتون رحمت، تو نوارهای آینده.